牛市在线，钞票印牛车。哇，谢谢。一三，可以三。新年快乐！耶！一三分了，来点红包。没关系，今天过一个快乐就好了。这是红包。Halo, assalamualaikum. Apa kabar semuanya? Jumpa lagi dengan saya. Hari ini saya lagi nyiapin untuk makan malam ya. Biasa dibantuin sama majikan laki-laki saya. Tadi sudah selesai sembayangan, sudah dibawa turun ke bawah. Sekarang dipanasin. Ya.大家新年快乐！新年快乐！新年快乐！牛年！手快！ Happy New Year！ Kita lagi makan malam。师傅拉完了。杨子，你去打工业环啊？不要，那什么鬼？工业环就是打的睡觉，耳骨跟皮这样子。杨子，小姐，没差，他不会这样。你吧，他害怕，他怕他被他那个。呛死！而且你的耳朵好小，他不敢打。可是耳洞你不要穿做核心，那我要打。你要打？这样子啊？你可以买啊。你买啊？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 快乐！新年快乐！幸好，大家都很，两个都幸好，新年快乐！
新年快乐！新年快乐！生日快乐！生日快乐！生日快乐！生日快乐！好了，杨晨浩阿姨啊，我来，我来，我来，那你念念，那你叫什么呀？你跟叔叔你呢？哎，你上来，快乐，快乐，谢谢你啊！医生，你要说牛年行大运，牛年行大运，牛年行大运，你是牛年吗？还是没有？谢谢，好，我有啊，全部都有，全部都有，对呀，妈妈，不爽你好，你有工作了，你要包给弟弟啊。排队，排队，开始，由最老的开始排啊！最老的，最老的，等一下，我想一下，那我杀了一个人开始。祝你牛市在线，钞票印牛车。哇，谢谢。谢谢。你说牛转职？不是，要转职。新年快乐！我不想努力了。哦，祝祝你每天都开牛车，对吧？大吉大利，大吉大利，大吉大利！哎，祝你赶快买大牛，赚大利息！谢谢，大牛福报，今日兴隆啊，大赚钱啊！非常好，非常好！啊，谢谢，谢谢。大家祝福您身体健康，赚赚大钱！哎，谢谢，新年快乐，赚大钱，红包多一点。哎 一米顿的话，一米顿的话，包，对啊，在你包包，一米顿，一米是顿的，我们是顿的，我们是等小虎鱼，对吧？一个没有做的，我今天吃。讲一句话。杨先生呢？杨先生，我们要买，我不要买了。我来。没有嘞，大意。再一句成语。青春美丽，月中青春美丽。成语。杠与杠。我不会像那个别人一样一直新鲜。成语一直算。好的，青春美丽。啊！不会，我不会跟那个了，不会跟那个。明天买，祝你。明天买，明天买大牛。那你要买给我啊！明天买大牛太难了吧？对啊。你不要讲明天买吗？你要了。等一下，先。我先。祝你青春美丽。金曲。
Kita makan malamnya sudah selesai, sudah bagi-bagi hongpao. Suasana Imlek untuk tahun ini di rumah majikan saya seperti itu tadi ya teman-teman, yang kemarin request suasana Imlek di rumah majikan saya seperti apa. Alhamdulillah terkabul ya, walaupun saya sibuk, saya sempatkan untuk bikin video supaya kalian tahu. Yang penasaran sudah nggak penasaran lagi ya, seneng, bahagia, rame. Ya kalau mereka senang, ikut senang. Sekarang saya lagi asah-asah. Ya, pekerjaan saya masih banyak. Ya udahlah, saya ucapkan terima kasih buat kalian semuanya yang sudah menonton video saya. Mudah-mudahan video ini bisa menghibur kalian semuanya di saat waktu senggang. Sampai jumpa di lain waktu, sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.新年快乐！新年快乐！丽莎，你明年还在台湾吗？啊？你明年还在台湾吗？艾米，你过年几月？今年是五月的。他们是过那个，他们有个那个历，所以你去啊？所以你们，你明年一年过五月啊？对。好，你们是过五年，五月的月是夏天呢，好怪哦。上次是几月的啊？上次几月？今天是五月的。哦，他们是固定的，对。对。你们每次说二月的，我们不一定。二月啊，二月啊。对啊。